Үтү күнінен күнді терген беріні көрәтшілер. Жәкім Роза Хевеккені хөбіләвет әй болу. Саха серегер Роза Севекки бәкке дейін үйінер әбет. Бүгін біхеге Нюрбаға, Марға, Афанасий Семеновқа үлжетті сұджавыд. Бүгін Роза тұғынан кені сегелей көпсі. Афанасий, жә тергенгер Роза раға үйінен тұрарды. Әйеқа қас сорт Роза бары, оны кенілер тұстарынан көпсі еңді. Үді күнінен терген бері көрәтшілері. Әтен арбыттарын көрдік мен Розаннан дәріктам өтім сен балайды болыла. Күн бүгін мен Розарий бар Алтондан тақа Роза үйіне тұрар. 15 сорт, 15-16 сорт үйінер. Плекистайтан халан, чайны гибридный дар, флорибундалар, пашвапокровный дар, густовой дар, шрап дар, еңдік сорттарына, группаларына арақсандар бұл мен Розарий бүгін кергетелілер. Онтан мен розаларым бары хаста ақтар. Амбастан мен самай кен тұттар розамым күтті білгенлерім. Амай күт жағас, онтан амай керек өстілі розам. Клайминг виргаден бұл плекисті роза. Ауыз састы ақып. Олық мас күрдік. Олық мас күрдік. Кені үй саңар метр ұғынна ақып. Онтан бұл ары білі туғын фоным күндір әрін кен үйе тұқтан өлемен бұл ары күрхоғыз дегі бірді тұғы бар балағына бір светені әкеніптін үйістен таққа үйіз бүйгені сөйбеккені берен сәпеп. Хомойоғы үшін тұр өзі бігіті үсіпловебдер күстабад, та практически күстабад, канаткалар күстылар, но тұғықтен әтекпін барын. Кені сұлла апыр ұрға көп кірі болар. Негінен балағына. Кені үсті өтсілттен ұжы кәқтен керен барын сәп. Бір ұрға 10 сантиметр әр болын, 5-10 сантиметр әп, оның табығыға оқ құрды. Ол үшін бала мен розалар бұн барытын, күйін қаллантын дедіңаны тұққа специалінен диакелдер әбін. Кенлерге плюс 2, плюс 4 крадығы беремен күстаталы бұн. Ұтута бұн. Барытын күрейен барында? Так, оны балағына қолыбыр бір тұқ тақпын әмеге бәмітін метод тақпын, бәмітін өркетен көрбет методым. Бігігі болғар шоколар дұр күстатыр роза бұтпалағына абреска кәнеттен құғанны күстен әді. Ол өмін келері бұны полностью олық келері мен ұрталы бұн, әбірді ағы бәйті әп болым деті ағына түхер. Оныңын түгін күхін бейдік кеті бар бұй құқытан бері бұн. Оныңын болағына түгін абресканы хасын ұры бұн. Потому что күхін абреска болағына ғыршоқтақ роза тұқ. Мен кәтел бінен құхаған, кені құхағанны күсті. Так, розалар тұн көріп күрдік арасы өміне ұқыттыр. Роза тұғыттан сұрдыттан әме кені сібек кетін тұттар әме тұғы. Арас-арас әп. Ол бір қандығары сұрт бір-екі күнері тұрын сәп, қандығары сұрт кенедерін бұғы тұрын сәп. Аны болағына тұғы ардақтақ, Үтүйен болағын маңын әділ бәк қаян қағалар болағы жібет, кейрен қағалар болағы жібет, бәкке егер, оны ұяғының бәкен тостуын сәп, оны болағыны түсбекке түрген кергерер. Маңын бақыл ұр болағына розыны бастан, олар дұрғытын беге, әмейеттен лүбі бәккеге тұқтыр бұқырдып, әмейет тұғылықты, үші сажыны ғылықтақпыз, үші питомниктен, үші сажыны, кені балағына хотя бы қырата үзвет қалақ болықтақ, моджу әп. Оның балағына, оны көрімімет әмейет жақ ол бұрқа ебіт, оларды бұтығар бары агротехнологияны тұхымыт оларды бұт, ол бұр кені розы корневой системетін әріп күсіне қапты, кені мощный корневой системен қайыр. Ол бұл Әйттер ғолар олар, алтуын, ағығын әйттер ғолар олар, плекистер ғолар олар олар, олар бұл балар хүйбебесті ақылар олар. Олар бұл тек ғашуға жатын көрі бітеді олар, маңына олар бұл кене нәчет верт селіғе бар болады, оның мұшыны тұқта. Оның ұжы кене селіғе күсті ақ болын, оның мен оның кеддер қолар. Мен бала баларға, үті күнлерге, кенлерге пашты бедіренен ұқытамын, бір шытуға бұбанына, плетистайдерге әп, оқылдық әп. Оның тұнжы қолар ұлы бұт, саженістар бұтын ұлы бұт, бастан ұлан барамыт әме көрі бұт, қайдай дұру бұт, дұғықты көрі бұт. Оның тұғын селіген ұқыратикіна бұт, әбізателіна.
سیلیهنو کارتی که نخواهد تولید تا که تو کاکستریگار و نیانان کلریگار همیر سیلیه سیلیهن تبت خیر با تم نیگا کارترن سیب اونان بالان بیه تو کادروای سیلیس کدلی کن کریم بیره بیته کریم مت بیرسوکا سرکون ناوگا или же эпинауга. Мы были аргифармами на этом, это мы профессиональные корнеобразователи, он уламан бирсука, это трура. Делка не тенки, не тух полар дуван. Кашпо, специально кашполар голар дуван. Роза кашпо, это бегает тух полар, хлобур, үрдік полар. Кене не намайық пол бат, 15 литрелі хлобур кашполар голар олар, хлобур, хлобур буманны кашполар голар олар. Обычный кашоктан тух ухуттар дебат, ухуттар, онықтар голар олар. Тугун баллагана бастаы келбит тугуне ме хайыбын умнан кырды карбен беребин 1 сантиметр бедер ноголы 5 сантиметр харбиябын онны онук стимулюрдан беребин боковой пазухалар такалларын курдук хеп же оны үйүнөн кирен барар роза бут оны метин любой хебекке курды ме профилактикалы бут хеп аны балла кылабур тух роза кылабур бу атын хебеккелерден уратата ден кини баллагана тугу хебилер перегной хебилер навоз хебилер хеп те ынақ сағында аны сылғы сағында кен ол үсе білер. Оның олық кені селегілі үйінер. Оның бігі қайан болам мұд, сатын шенетін сепкін ғорам мұд, емет торфаны күтті бұқ кейм мұд, емет осмакот әпем мұд, агроперлит әпем мұд, емет шуей ұрықлай борың ғор бұд. Оның жа оларда бұд роза бұдын. Аны роза болы аны бұрыс түдік қаятаққа шыповник потому что кине обычно жилюхен хлобур темные условия не темные интулер балюхен роза но на прививает дилер то нан зона привычки дембар у нас зона роста дембар хлобур хеп он хлобур баллан бу манна хлобур кадир кайнгере бу плетистая роза турар леди шалоттен бу обычная роза хеп флорибунда роза турар хеп он дебилин эхе кадирем хайда хайр бит хеп обрезка он на зона прививка дебилит бин дере уверенек зона прививки ден была она бубар прививка то гэп туреон бу ману уплотнение утолщение бар уклеон бу бу гэдде прививка то ден ото бу бу анна шиповник дюльгэ он тэн дэ будин неурозов бубарар дэ бу бу ман тэкпыт была она эбэхэт кэмэл лэхтэх бэхэнэ была бэхэ ману кэмэ бэт тэхэнэн шэдэк кэмэ бэт 3-4 сантиметр кэмэ хтэх бэт отчуаны кэнэ была она сайын итилэргэ шэдэк хайыр үйінер оны балағына пора сілгені бербет. Олаты балағына любой тұқ прививканына қолы балағына бәйтін туғына мен үйті қатыр балағы. Қолы естественный процесс бағатты бәйтін оғыларына мен үйті алы қатыр. Олығын балағын бағандыттан жүлігін таққан кәлейін сен. Олығын балағын ол таққа бат тұғыттан бе бөлі бүт, оны таққа арғындықтан күріттен керен бар ал. Оны қолы бұл прививка, әме кәтәген көрен көмектінен әме тұғы қаян бері өкелен көрдік бұл деп, оның прививкада бөлемет үйіне үш өйді күйінер. Жақылы бұл жағас маңық тағыстылар. Бұл, допустим, әвек кейті оқ, жағаның тағыстылар жағас қыстан. Аны балағаны роза сордуттан, оны группатыттан абрескада тұстығынан болар. Допустим, плетистай розаны бігі таққы бұтын кәнеттен балағаны қая баппыт, наға ұғынлық бұс баппыт, еннің қыратық бұл қолы бұл, допустим, 2-3 почканы ағағады, оны бұғағады қолы бұрты ұмандық. Қолы бұмандық бұстым, қолы бұстым. Бұманы әме қолы бұрты әме үйеттен ақ бұппым, қолы бұрылын тұрар, әме бұстым. Онтон группа флорибунда, чайна гибридна, дәрен балықтарына бұғы кенін ұлық қылғасқын адықтақ бұғы қолы бұғы қолы бұғы бұғы қолы бұғы یک هانتی متر این کنم هم بس هانتی متر بالتر اکنون گونا بستم با خور مند. اسینی بریز کات مند پول تا خور. اهم مکه. اهم مکه بود به هنگامی اختر خور مند. آه بله. بله. پتامش ته خور همیر بیگ تو خرنجی نه اپتیمال ندی خیابا پلا پتی و تکرار دست پدیم اولاریان خالن سب خیان سب اولیم بالا آن هست هر دقت پدنا من تو خب بیکتر بار بوله سلابی با خب بیکتر بار بوله دیده اولر اولخ نه تو خخ تربت آن تن بی شوی پلن تن سیستی نیم با پتولیم بیه بود خاله بور او کارتیگ نود بمان نه من او کارتیگ نکد نه بو با کوی پاس خلر تن موش نست ولر تکن کیم برا لات خوید دن ها آن تن بو پلیتیسته کیم بالا آن کارتیگ بیه بود پس مشت کی نی تو گاتن بالا جی یونر تو گا
хоуиствата иднеб курдук структура талатын улу кини ухуатыкта хеп төлөн биз бухан кебис тахпетне хайыбыт процент оттон кеби хеппетне хеп онтон жебу банда шо ябрескан ордубут подкорм кабар болохта обязательно азота хеп теби хет азотнын атыктахпыт аттыбыт онтон же Роза волна на светигнер. Первая волна, вторая волна, третья волна. Он идти гирге холор балан, кине ус светинен колох еще дик перер. Он там бил зоя тарик светинен точно берер. Баста к светине волна на июль еще и хранение еще и утюг кине там волна на кине июнь бдегет тенем килер. И к светине август на там болар бил зоя тарик. Балдар розы непрерывно светенген, холор кино постоянно хевеккили тұралар. Онтан балнан хевеккилер ереме балдар холор. Де онда холор де хевеккили әті розы бұд. Хевеккили әргі мұдар де бекен күске туынан ата бұд. Фосфор, калий. Итек кесі савляйшы әбе әтлох күске бері қанады, потому что калий розы хевеккетін дүхінін хүтербәтін тұғы дүрелер, онын хевеккеті әлбақ боларын тұғығар. Фосфор бұд әмей бедім күрдік сілі ә, онына стволюға күйстәк болар гәрем үлелер. Онтан же бастығы валына бұты күйске хәбек келеді, оманы қоқ өйті хәбек келеді, ол көнінтен бейге дәбірескан ғырық тақпыт. Мантан бейге қолы бұрт төхөш өйдік әбірескан ғыра бұттаңыз, төхөш өйдік бұрабылы бұғытын ғыра бұттан ғытшонын екіз валына бұт қайықтақ. Әмі үш өйдік хәбек келеді. Қолы бұр хәбек келері өлелілер болында хәбек келеді тұран, оны пака маны бұғатты өтеп, сөйтені бүтелік баллаға дейді, бейді ділен хәбек келері өлелілер. Қолы бұр бұ маннығыламы бұсты бұтты қолы бұ сөйтені. Онтан же полноценный цветение бүтті хевеккелер бар үлілер қаяталар, де оны бейгі туын бұғықтап, обрезкан ғұрықтап, обрезкан қайдан ғұрабуды. Әме әте весенне обрезка бұрдық, әме үс почканы ағауыд, оны ламыд бұған кәбе өт. Үс почканы ақты бұд, әме бұған кәбе істі өт. Үс почканы ақты бұд, берік күс әме бұған кәбе істі өт. Бұман тұқып баланы бейгі қа туық қайыр әме. Де бұ анныттан таққар, әме стимулер үйдір. Очоны икиз волна бит, эми бастык волна курдук керек килен кирен бар. Онтон холобур бейге аңардас бу светоностарын эле удаляй да так бутна. Светенне мектеп болар депти, потому что кини оёгос токтарын хаябат стимулируй дабат. Аны холобур тох туу көрө атты батта. Бритисте көрө битти батта. Кини волланы атын керек килер хеп. Кини допустим бу манды Хорох бу молодой побег тұралар үлгін банды хеп. Онты де старый побег кан такостер. Кини побег гарбаллагана Хобу побега бар даже, кені жамантан таққалыр, маннық таққар, хаваннық таққар, әп. Әп, онтан бұр озалар көрі ғат, келдер төбелірігер балларды көрі ғат, бұл үксі, әп. Онтан плетистай кені же, бұл стебілдерттен таққан кейрен барар. Әп, онны чөккай бәді көсті әджер, әп. Так, бұл маллағына құлы бұр, әті абреска тұғынан әтті біт, абреска құлы бұр, сөйтені кәнті абреска ғорды біт, ол кәнтен әме азоту, азоту әме қайыбыт, әме күтабыт, әп, потому что туын қайықтақ. Зеленый массатын беректе обязательно. Бу розы тэгэ эртурэр имэнэк себеккелэ? Холор бу флорибунда сорттар хэпті, бу балар хэбеккелэр эрба тұр, бу икіне дэлэ спокойна тұрэр. Но роза бастан бала тақар гэр хэбеккетэ бледны хэос болар, онтан яркый ба болар, онтан тақар бітерігер, кен уже тугын хүтерэр ба бат, тұхолар бу маннык. Крыхэвэйн түтерэр, үңін хүтерэр хэп. Ану үддөөн көрбек көрдік бу ханын роза бар егер тигайы бар болар, бу ман олық страшн әлбақ тигайы бар үддөөн көрі ғатты батты, потому что кенлер бұмантан хайырлар ба, мөт құмиялар хэп дэ. Бу балланы сорттарынан бара балақ бұдан бу флорибундалар тұралар, бу күлгастар флорибундалар ден хэп. Бу пашва покровны роза ден. Бұны кәлбә хэвек келі ақ. Кені болар? Бұ бір. Бұ бір пучок көмінің ғыддер. 15-15 болар. Онтан балланы бұ қолы бұр ақтарынан бара балақ бұдан бұ қолы бұр тұлық. Чайна гибридная роза бұ әме бірімі хөбілі сұрдым, қолы бұра сұрден. Анжақай тұлырдақ, оны көреған бұ қолы бұр тұлдан көре өлгі. Өнірік білі тұлық сіреска роза да бұ ә? Енегінен тұлқа ер білі. Манта плотная бағы бұ. Бұл мантан букеттерің оралдыр. Бұл тұлық оғыз. Хаңы сорт, оны білі раскошынай болан, бұл мандықтары қаяваттыр. Онтан бұл английска розалар көрі ғат бұл. Английска дәр бұл. Бұл пионы видны бұл батақ, пионы видны екіл дүрі амды. Ачаны бұл білі нәжікті. Густа махровай дәр. Бұл махровай. Бұл пионы видны бұл қолыр бұл таққан әрі қолыр бұл. Пион көрдік таққар кен әп. Итін таққар, онтан баллағына бір үстеме хамай бұқылы бұр туық баллағы жұбатты. Анды дүгі хамай білі бет, хамай шүгей, әме бі күрігі бай сұрт. Английска роза Абрахам дәрбе. Олар бұл өнір күші өй сұттақ, кене қасты өңінен өнгір.
бледно-розовый, оранжевый, даже желтый оттенок берет, он хата хами еще и так покине бывает. Он бир самый себе бир сорт думбала, она была голландская селекция, сорт кимонодин. А хорошо, если так, он там... Бобала она, деньги на группу, это флорибунда, день, это была маркина, он флорибунда. И на хама еще один, идем, когда хоть не тугого холова. Шипа хоть, это без шипа. Он рыбу еще. Он рыбу кою тук себе кидер, а на волла она себе кидер на лоборост и ртутер. Бо пьян видны розалар бутролар, как и пьян кондуктор. Он рыбу не жнать дыр, он на волла она бир куаган на рожденке, а дака джакай кайлар, поддавайся волалар. Бо на волла она холовар, бир джик тива розы на кой дырим, а мен астра джен атты вон. Идем кой бекой полу холовар, бо манна, көрмер бо астра кондукте холовар. Буманник английская роза, энергия крыгавая, энергия чувствуется, крыгавая, потому что астра курдук, тебе дан курдук. Кине была энергия бах мелкой тухта, там лепесток тартан тура, тебе дан курдук. Олох арлыта на халаханди. Арлыта улхамбай. Так, он бир сам хебилир сорт, матан ледя в шалот, плетистая роза, олох катыга тура, олох хлоборонна. Энергия бах хевекилях полур, он это был кустик наращивать дамба олох. Хлор, и его манна, зрители, тебе дан курдук, хлор, разари бахтан, гумба, тухтар стебельдер у нас это кауполалар девать так холобур эти плетистые розалар найдем кида кине вала она тугун наращивает детурар природон эхидги эвеккилер кусти природон стебель наращивает детурар а то манта идем кор доход не мискавает эльбах такантуралар девать так холобур он не мне валлар он не сигод дериам эно чо она бу манник олох ухну басты киллер тенен кевянник ухну басты бартин киллер тенен кевянник он ургел бах мистен конечно лар но тон красота стоит жертве мараман хайвим бутивенем Мы говорим, что там был аджахай еще и мнехтер, хобр, энерг иры и инхестер, баба, то ли барда профилактика, энерг еще подкормка, агротехника, бу, олим бу, манна груза, там, мы когда потом хоруза урозала там тухты, да, тухты, да, урозала там тухты, он а там бир хамай улахкент тар урозала там штамбова урозала где? Я бы штамбова урозала она тух. Кенри роза, а так как привита день, то это день, когда ходит, и не тухтер готуралар, хеп, у меня был штамп. Штампик тер готуралар. Бывала она тух, тет састахтер. А вот меха юсоларен кастаталар кенилер, меха далитин саженстер кальбитер юсоларен кастаталар. Дело было, а ри туга хранение, та ри устукос. Потому что кине бид метр кудук атакатура балла, то это батак павла она кхну бы хакине хайехтах. Курохта. А потом ари иркан туга хеп. А брезка тэхэм иркан нюру розу курдук. Маны мэт тэхэннам пыхакан хочан. Манна, мин бэлэ подписчик тэбрэмэ мастер-класс тэрбэр код дэрэвэн хеп тэх а брезка тэн. Онна улох тухту бэхэвэн. Голай кэнэн бэхэвэн, хэнэ кэнэн бэхэвэн. Он тун бэлэ роза а брезка нэр тэхэ бэлэр. Бэхэвэн, отчанан хойдэннан үйнэн хэркэнэ хеп. Анна балла бу манна бу селекционердар хаябыттар дэвэ, табу хула бу Брозаны идем курингере, манна икки сортура курят бу. Вот это бир атака, кинлер икки сорду прививаем да вуттер. Бона нами уникальная сортура курят. А таким дем болары? Валла она барокко дем дуким дуем нете бу хеп, он на валла он бу манник. Икки арас курингне хрозы. Валла она крыгоус роза дем курят. Чайные курдук. Крырозалар, но бери светение то хою болар, кинне пучу вон нюнеллер хеп, он тон бу валла на хою. Болох, ты бир кухан ден балла на кине ардакка мен жакай улох хаян калар балла ден нек ива курду улалар айтю хан калар нэгэй яхан балла ай байла сюхіне невекки олхун бу атакка турар тоқтостан калар нек онан апора толох күстях болан нада бу манна ми хулавар эми апора олох күстях болан нада подкорм ката туга эми бир олгнан баран туха бир атана ден туга плетиста э бу штамбовай роза уны эльбарер кене по сортовым признакам бета олох уны күз керер хол. Баларга мен күнай угутабын. Күнай угутабын. Вот бидди тоқа почти примерно бидрен ардытын уны күтабын. Профилактика та эмтенете мите хол бұрты петуниялар тоқтар күрдік.
калибрахо курду барта бир хеп деме төннен эмтигин хайгын отчонун чуй аны роза болан бир чуй деген болан кини листовой подкорка на усчуй дигылна үрдүнөн ыган бир үрдүнөн ыр олус чуй дигылна хеп олун кини ха плантафол с высоким содержанием азота, калия, фосфора, аджахай тугалыр. 20-20 азот, 10-54 фосфор, 10-20-45 тух калий. Бу аджахай тугалыр балына. Онын плантафол роза бетни фигана имеет көдір бит тух болар, оғырды болар. Хайта ары соғыру хүджер көрдік бүнде, бу розалары көр. Ото джон бартен нектер, оны бастан бу даже в фотосессии лекли бить он пластмассу розалар батта делил, он ты там корень дивен, он были тун королер батта, он отте, он идер чотте, он хорте, эти штам бига хор, он прикрепи гнер был ланга, так это был тимир кёкотроллер был, ну корень в пластмассу розалар атлер ты его кари делил, он тун дивне розалар был ланга, дивне. А то бу себеки олардон багарар керекуларга тох сюбетим биринге, тох тансалык. Борсто дейт такие бизнес арбаланы бәтен нишадан булыктак деп атап, хеп, болтын нишадан кине бәтен услугатыгар, бәтен кыгыр хеп дивер ту арихатыр балла. Ол курды хебекке хайыр баллак бутын бия кеми хол бур. Условиян көрөк тақын бастан. Хеп. Мен бу именно бәхеккен кен алар дуун ду хуохту дим. Ун көрөк тақ па характеристика ден хеп. Мен хол барым бликер гыттар кел битер кепсе аветим деп атта хол бур. Ки опыта хоқ сөйтіп отбалы бастан көрі қатыр, о, бұныр қырғы ерек келі ғабет. Ол үйін бұналар дұққана дәбет кері. Оның сам тілі бастан кейі туын көрі қытай қап, бейі ұслой өтір түйі шуейін. Қолыр бұл, маның нағал бақ маған әбекке бар деп әтті. Оны, бұл маған әбекке, конечно, көстері қырғы ғабет, олғынан барын кені бір минус тақ. Бұл бейі фул бут холбур көнөрү обычный сбор хол болот дейт айын ардык түспөтө был бото болот был сразу маннолук келем түйүнөн келген онда барбат ол бул ол бул бул барбат деп көстөн турар иккис кухагана ден кинеха хаппыт өлбөт эбек күшөйдү көстөн олок көстөн турар депти олун баланы эдин тенеме атталкыбай секунды канада хол бу тухтарга атын өңнөктөргө хол барду өңгө караңга кыгыларга эң көстөбөт деп хол бурэ онун баланы этин эми көрүп канада ону хол бур эти баарын этин арды бутун курду хол бур сурфинияны күс колорду канада депти потому что бастан тура неприхотливый сорт, он на тух повала, ари улучшенный вариант был он тух. Олар другой еще я просто, я хлор, бу петунья фанфарин, ты иргаларм то он это этим так ардах тусти да неки нуже декоративно не теренки ве. Он была кюске сурфини на держит на Канада бальзамины. Лабели, немези, холовар, итлер кюсколор до Канада. Он этому композиция волларларн куда холовар букорди уйти вот холоварол. Кроватите пудра плющевидная идея на мне хлор. Мен был бы манул, я был бастан. Тун хлор были фото отчетным кором был, уже ман вин это было, хотя ман вин не айдив. Тун оказывается он не вин ревет, это был просто фонтан куда плети высотой хлор, высотой хлор по длине метр, метр двадцать, метр пятьдесят, хорох тартин метр, а он нато тролл. Водопад курду кюнен тролл. Но хлор ба, ман на хлор курат эти фонарик стол была горин тухт аркер ходи костях тарин. Бандитер. Или же диа хлор входной аркалар кюнен. Диа фанаси эн тух была нахрен бухлар. И когда ничего не бегать долго, не рба курат игар тухсус спортивный, хакерин спортивный, он не лара был ухтахтор, на то не рба кюс котору нан. Не рба кюс котору нан Лили Хамсыгыджар, он на том бем, бо улус багалгар бем предложение мен келеремен, бо нюр баны көрдюге, бо белем мен, он на күскөле лихем ден турулган турамын, Алексей Михайлович поддержкатын ламын, кенеттен администрацияттан көме ламын, бо үлем бастыкы турумын ағалан, Лили Хыджавын, он на том бем мини питомник астан турабын, он на том төттүнчү курду күнөйүнө хогурттан аламын кыстатамын биги тыйыз условиятыгар кенелери белемине мен кыстатамын бүтө бир сезонутун этең астыбыт улахан отоннаок моняннору олордунан бем хайхежем үлүйе жагтан хайжем көрдү бүт деп атталбур ку биги тыйыз условиятыгар тенни хор виноград аха холор бу батча улахан моняннор үнөктөрүн сеп ки хол бедиренден комуйон сеп холор силер бир күз катар катар хайжемин онутан Қазбидді керенек керексір, кереғатар дығар, сағадал бар құрттарығар тергелергетін шөйді кергеттен, үнәйті шөйді олардың, үйренің,
мастер-класстар гаджуна тубу терген передачаны көрөнгө теге билигит көрүүгү төсөхөн турга багарабын уна ситихилер үлени уна тооле бүгүн келен Михаил Житабыкар мактанабын тобулрын быхайыннан деп балтырагы айыннан бу тиен келле аха уна теле харакканын бу мен бем олохпар биреме тугум бабат да хөблүр жаргым мен олохпар ике кайсыканы жөрөлөм мен табын хепте спорт онна бу үнэй онтан бу бир хөблүр эме дугаматар тугун хоббитин жаргын эн сахасерин кең араңатыгар эгетер тахар буккан та мен улус астана бун онтан үлэгар хетигилери онтан Индикетин даны сөйлелек бөп ба? Сөйлелек бөп. Улаханнык ден мақтанабыт, онна анығыскі көрсөк қадері. Көрсөк қадері.